Name, name. Bay. First name, first name. Loom Bay. Middle name, middle name. Benduanda. Last name, last name. Lusing. Address, address. Chao. Apartment number, apartment number. Cha che number. City, city. Dong. State, state. Seng. Zip code, zip code. Tus npawb ntawm theeb tsam chaw. Phone number, phone number. Npawb xov tooj. Sex, sex. Poj niam los txiv neej. Birthday, birthday. Hnub yug. Place of birth, place of birth. Lub zos yug.